Agtultuloy iti investigasyon di PNP Lawag iti napasa makapanagtatakaw iti may sa business establishment iti nasa o alugar kuna ni Police Captain Rogelyn Ibe, Public Information Officer di PNP Lawag asaan da pa nakimeg tinagtakaw kaya naman narimaan iti panaka-review iti CCTV iti nasa o Pasdek. Basar ti initial ng investigasyon di PNP Lawag kahit agarop 60,000 pesos iti estimate karaman iti may sa cellphone iti may pagarop anatakaw manipod iti bag apagip ipanan tinaglakwan iti Pasdek negosyo. Inayon di PNP akit kinandapay no inside job iti napasamak ken awang pa iti ebidensya amang ipaneknek nga inside job at talaga iti napasamak apan nagtatakaw iti uneg ti fast food chain. Base investigasyon tay tatay sir ket adda iti napukaw nga kwarta ken adda iti may nga cellphone ken may nga ken kwarta met laing nga personal money iti may nga empleyado iti sir. Okay. So, ma'am, basar iti investigasyon tayo, manot estimate na, dati kwarta nga naala, ma'am, ken sa dinuti nakaalaan na, iji ka di vault? Naala dito GNT bag, na may isang bag nga, tapag ipananda, iti sales na no ka, sir. Ken dito nga kwarta, kat more or less 60 na ala, sir. Iti agdama ket manarimaan pay lang iti investigasyon iti nailya na pulisya ken manarimaan iti panagsapol da iti suspek. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, Aremen.